Oye, pues es bonito, ¿eh? Sí, es precioso. Yo hice una vez una cascada para un pasillo de una esa. Hostia, Y era una lámina de cobre con agujerillos. Esto es lo que no se debe hacer nunca, ¿no? Correcto. Eso es una fuga, ¿ves? Eso es una anomalía. Lo que queríamos ver. Ya, pero si es que tiene una por ahí que está saliendo para allá a tomar por culo. Lo que queríamos Mira, dale, ver. dale, míralo, Pero, míralo. José, si era lo que querías, mira, no, esta para acá. Lo que queríamos ver. Está chorreando por todo. Es que, Cabrón de este fuga, muchacho por ha todo. dicho, no había visto nunca una